problem chi ơi, tôi đi bên dốc chụp xin ở đi viên rồi và tao bay bên lý lý của tôi sẽ chặt của đất cùi lên nó đi tê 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 ce n'ha perso uno vai quello vai vai mi sento il mondo metto räägin, tere seda on huvitav aga lik võib lähe oota hallo tervist no, tere kas tere jah kuuleb ikka jah see et minuni on jõudnud teadmine et soovite ühte kuivatit oota mis mõtled jah jaa mina soovin jaa palju ka see müüda Carlos rääkis selge ja see on siis tasuta nagu ma aru saan vä jah me taksopargis ootame teid selge ma olen suhteliselt kaugel et ma olen sinnapoole teel noh eks ma keeran otsa ringi ja ma läksin just vanaemale külla sinna paleto kanti et ma tulen aa okei okay, selge oo joo kuule head päeva ma varsti jõuan kuule meil on siit majas väga siit on majas kurat ta tahab kurati ma Petro tahab mulle kuivati anda taksopargis ja miks kuivati on too üle pärast et me kauplesime selle välja okei okay. Mis me teeme nüüd meil on vaja punt kokku ajada kuradi turvalisuse pärast noh nüüd me proovime linna poole liikuda jaa me sõidame linna poole kuule kuule mure on siuke et või no ei ole otseselt mure aga Petro tahab mulle taksopargis kuivati üle anda ma ei julge eriti sinna kuradi üksi minna noh et mul kutsuks oma poisid ja äkki sina tuleks ka kuradi igaks juhuks kindlam tunne noh no kuidas ma sulle ei öelda saan kus sa asud liigun linna poole ma kuradi katsun aru saada kuhu kurat ma selle paigi jätsin ma võin su oma see paik võib oodata ma võin su peale võtta mul on see rumpoga ei mul on auto olemas ma võtan endale ise vahendid töövahendid mõjutusvahendid no selge näed leidsin paigi külasse kus kohas ta tahab teie kokku saada äkki valiti mingi neutraalse koha taksopargi isa mida mis juhtus? Oh my god, siin kuradi ma segumasin sõitis otsa. Kuma on hoia, aga sul laadik on vä? Ma seisin koha peal. Kuma on hoia no. Ta ei saanud pidurdatud. Oh jah, kurat, ta ei ole hea päev risk. No selge, aga kuule tule 250.6 sagedusele 25... oota korda? 250.6 250.6 250.6 Joo taksopargi juures või? Aitäh millal RP-d tuled? Kurad ma ei tea no me võtame praegu relvad kuule et see olka rääb taga mind vist kirjelda kuhu sa liigud ja kus sa oled hallo Petro hallo kes sa tunned Petrot jah ma tean et Petro sõidab selle volkariga ringi
kes sa oled? Zahid. Selge. Sa tahtsid kuivad? Oh, no! Siit on majas! Sa oled? Oh! Oh, nad siit rõmmi katki mulle! Siit kurati ma! Siit on minema! Vaikus, vaikus, kirjelda asukohta! Siit on siia tunnelise kesklinnas ja... Kurati ma... Oh, ma siit feedworksi poole, mul läks see ref läbi! Speedwärtsi poole! Äänsed, ma olen su taga järel. Kira, kuidas läägab? Kuidas läägab? Tule punas auto peale! Võita, vii minna ära siit! Mis te olete? Mida ma siit? Mis asja? Mõlemad käed üleval autost välja. Okei, okei ja! Okei, okei ja! Kolm sekund. Kuradi, siit taga sa oled! Volvo tiirutab teie ümber ringi. Ma panin jooksu, ma ei tea, ma jooksen lihtsalt. Mul on abi vaja, ma olen jalgadel. Räägi siit täda! Oodake, ma teen teile teene. Ma olen kindi peetud kaadustatuna tulistamises. Võtan elastud kinni, panen see praegu kähku autosse, nii panen tulema, kui peab see kinni ja lukku, et see viga ei saa. Mis ta on juba? Olukord on alati kuradi korras, va? Ta ei ole mõtlen kõrgelt, mis toimub? Ma olen kinni, ma olen auto, mind autoid kinni. Kes tulistab? Kuidas ma räägin samas? Kõdagi... No, tere ole, kuidas ta... Kõdagi ennast vabastada ei saa, jah. Minuga on kaput. Saaks meintle tulistada, aga ma ei tea. Kurde, et MS-13 venad tiirutavad siin ümber. Tema, mis sita häda? Abdulla pidi räige sita häda lihtsalt. Ma ei leia keda küla. Mis asja see on? Võtta tulistate mente ka või? Ma ei tea, mendid olid maas ka vist. Ken, kuidas sul on? Minuga on kõik korras, ma korraks lähen kanast välja. Ma olen mingi punas auto juures. Ma olen mendi autos.
mingi üks ment on siin. Kurat, mind tulistatakse suva lihtsalt. Mis ei toimu? Teda kui palju ment, sita häda. Teda ma arvan selle, et... Jaa, ma tean, ma ei tea, kas ma tagu saan otsaselt rääkida, no. Samas nagu, tere, no, oleneb, mis mikke see kuredi raadiosaat on, kas ta mul puusa küljes, äkki hoian puusa küljes ja räägin raadiosaat, siis pole puusa külge tagasi või ta mul see, mis meintidel on see, kuredi räägid siin nagu päästikuga ja sul on see aparaat on siin, no. Mul on vaja pick-upi siin, mul mingi kolm venda liigub veel püstolitega teie poole, ma ei tea, kas nad on tulid mingid kuredi... 141 Kas ta naa veel oli tässä, oota. Ma olen siin riiete poe juures keskmine. Kuidas te minema lasenta? Mis te minema lasenta? Panga poolt liigub mingi kolm venda relvadega, mingid maskid ja värkid on peal neil. Kuidas sul lood siin on? Ma tein Tino, no! Saatsin markeri ja too mulle neid... Raati mingid... Pedro vennad tulid laskma! Kaks kolm ei ühe katlusele, see sinu autos praegu. Ma olen kahtes alun. Minu kaks meiti minu juures. Kuredi see MS-13, kuredi see Mertu tuli ka nüüd. Lähe, mis siin toimub? Mis siin toimub? Tira, miks ma kinni olen? Kumale eest, mingi kuredi maastur käis üle pealis. Oh, mida vittu? Mida ma mugin? Mida ma mugin? Üks neli, kus oled, ma olen seal maastur. Mitme, või... Käärodusel või? Siin tagasi tule, tagasi paremal. Lähen kanal tagasi, kuidas seis on? Üks isik approachib praegu mind, sooviks kiiret kedagi. Su käe rood lahti või? Praegu on kõik korras. Ma näen sind. Uue auto võtta, ma ootan. Tule. Üks ment see Dina või? Siin on nii palju mente. Üks ment see Dina siin. Dina on sitaks veel. Ma tulen sulle appi, sa hit. Mulle mind autos ei saa mind kätte. Tule asja need mendid maa, kes su kuridi autosse panid. Kurat, mind tulistatakse, miks mind? Kurat, mingi snaipriga lasevad, mis kuridi pauud need on? Aga kes tuldavab, kas teie avate mentide pihta või MS? Ära... Tere, mis siin toimub? Siin on mingi täiesti suvalised vennad peal MS-i ka. Räige chaos lihtsalt. Polkete riietega, mingid maskidega vennad on ka siin. Oh, mingi ment on teed seal. Prom, ma tulin ära, nad lasin muutud tempeli, aga... Ma olen üksinda siin vist praegu, ma ei näe kedagi ümberringi. Ole seal äkki, nad unustavad see rääkim, saame sulle järgi tulla kui tähki. Mul on mendi autos, sireen karjub sinna. MS-i Mersu sedat, mida... Millis mendi autos sa oled? Siin, kurad, ma ei tea, minu rumpo juures karjub mendi auto. MS-i Mersu sai kuuli, MS-i Mersu sai kuuli. Tee, mis siin karjub türa. Kõik politseinikud on maas, kurat. MS sai kuulud. MS sai kuulud. Mersu on maas, Mersu. Kas ma sain sinu auto või? Üks. Ei ole. Mersul ei ole juhti. Sa näed kedagi siin auto üles või? Mu auto karjub, mis on mingi loll idioot juht on siin. Jaa, ma näen su autot, aga me ei saa vist tulla appi sulle. Kurat, ma röövisin mingi suvalise mendi auto ära. Kui plädra, ta on putsis. Pigem on putsis täna lall. Meid on nii palju, täitsa putsis. Viige mind haiglase, palun!
Pirata mind käed raudu ja kohe autosse. Ma tulen appi sulle. Toi ma lähen minema, sa kuulid. Võibab M4-aga lihtsalt raa. Palju MS-i mehi alles on või on need ainult vendid, kes teid tulistavad? MS-i vennad said kuuli vist. Sest et ma olen MS-il, on ühe mersu... Seda kontrolaasi õige side väga. Ja. Ärge pahandage, ma kutsusin Hoovertsit, sest ka mõned poisid siia. Kes on? Kes on tulist? Nad on minu ühised tuttavad. Väga asjalikud poisid. Kurat, sinna küll lähed, meil ei julge minna, need mendid lasevad kõiki liikuma. Ja mendid ei kohti. Ei toju! Sa putsis. Palju neid mendid on, kurat, ma sütsin. Mis auto kõik on? Nad leidsid suud autot kokku, me ei saa enam midagi teha. Ühte Volvot nägin ja mentidega ärge tegele, aga mentidega tegelemine on rumalus. Et ajata nad ainult närvi. Aga... M4 aga jookseb seal lihtsalt. M4 aga tõra. Kõrra, mind kinni pandi kohe. Ja üks must Volvo oli ja üks halli mersu. Ütse sa teed kuhugi joosta ka. Keegi on mis kattu selle asjal ma vaata. Väga hea. Kes saab, võtab selle poisi kohe kaasa ja liigutab tema keemale, kui see võimalus on. Jaa, võtan, ma olen liigimas. Ma olen siin lähistel, hoian silma peal. Meid tõmbas, ei never mind, nad ei lähe mersimine juurde. Tõmba kaasa ta. Jaa, muidugi, pane pakki oma autosse kohe ära. Lähme vaatame kuradi, mis mees on ja räägime juttu, kui kuradi hink on see. Sul vastus, või vitt! Jau, need soundid ka on nii head. Need rõlva soundid on nii head. See oli oma mees mul maas siin, või? Mersu juures on mina joo. Mägi. Kolm menti liigub sinna Mersu poole. Väga hea. Üks oma mees mul hullu. Kas seal eemal sellest Mersust on ka oma mees või? Kas koristan ära? Ma vist ei tea, kas ma saan. Mis võt? Ma olen selle mersu lähedal enam. Ma sõid sa siin või? Mingi tule andmine käib jälle. Ärge palun politseiga tulda. Te ei taha, et politsei teiga tegeleks. Uskuge mind, see on kuradi bullshit. Meil juba endal on piisavalt hiite peal. Mis ta ütles raadio saates, seal pani 2-3 auto varast. Mis lähed on meil? Tubli töö! Või kurat, aga nad saad lihta mulle. Pane tule kustu! On see H-nukk seal armatuuri peal vist. Ma ei saa kustu nüüd. Kõik vendad asjatakse autosse. Proovi E-ga! E-nukk seal armatuuri peal. Ei töö. Küsi raadio saates, et keegi teab, on kunagi meit olnud. Kuulge, kas keegi teab, kuidas vilkureid maa panna? Kuu ja E. Kurad, minu teada on sellel Mendi autol on tracker ka peal. Et me peame ära vahetama ruttu. Kuule, kus te Mendi autoga lähete? Kõik inimesed me peidame ära praegu. Kõik pange ohutusse puhul. Teid on ära, võtke sidevahendid ära, kui on vastane. Ja nii on. Varsti tegeleme. Saavutame mingisuguse neutraalse hetke. Sõida ruttu minema siit, sõida mingi teise auto juurde. See ei sõida enam. Jaa, see lülitab välja vist ja... Lase lahti, ma saan ise kõndida. Mul on vajadusel olemas vahendid, aga muu kraude ja muid asju ära võtta kui kellegi peaks. Sa pead mind aitama, kurat. Lähme vitsi eemale. Või neid kuradi, mis need on, mida mendid peale panevad. Käete kuradi. No ei tule nimi mehed, saad aru küll mida ma. Kuuled või? Ütle sinna
raadios ütles, et kurat, kas meil on veel silmad peal selle välja? Me oleme praegu semi puhtad ja mul on vaja seda kuradi ma muukimist rauda käe raudadeks. Okei, ma teen. Ma saan lahti seda. Mida sul on, kus sa kuuli said? Ei, mul on korras, ma sain ühe korra. Jalga, ma vaatan, et sa lonkad, noh. Jaa, noh. Ma saan siin su vist lahti teha. Oo, mehed, mõlemad, must mersu on ka maas. Oot, sul on see... Ma tulen tagasi. Aa, jah, oota. Peab olema see spetsiaalne vidin. Politsei korjab kõik kokku, kõik MS-i poisid korjati praegu kokku. Mis asja? Oot, sul on see kindel, sul on see spetsiaalne jubin või? See punane või? Kiitus, see on... Ei. Ei ole just. Ei, üks teine jubin on vaja. No me peidame siia, see on hea koht, kus peita. Aga jah, see õppetunni vähemalt. Kuule, kas sul on sidemeid vaja? Sealt sa hiidi taga ja siis sa langesid. Mul on korras, mul on sidemeid ja kõik. Okei, nüüd saame kokku. Andke asu. Peidame siin. Lähme siia, peidame siin. See tahate, ma toon muukraude ka või? Millega kuredi ma asju lahti teha? Ütle neile, et on vaja joo. Jah, kuret, sa hiid oleks vaja käe raudadest tahtid. Tavai, ma käin läbi toon. Peidame siin kuskil. Kus kohast olete sa hiidiga? Mul on kaasas need kuredi mukkimis asjad. Väga hea. Siin kahtlase mehe juures. Tavai, kõik liigume siis kahtlase mehe juurde. See. Kohale jõudes, kes? Ei ole, kui räägi, ma osapool moodustab ringkaitset, kellel ei ole asja sinna keskele. Meil on vaja saada silmad katusele ja meil on vaja saada aru, kas meil oma poisid on korras. Kui meil on seal pätte, kellega me tahame tegeleda, siis tehke need poisid. Vaata, kus meie poisid on kõik korras. Ja ilm viskame lihtsalt kuskile, ma ei tea. Ma arvan, et... Mingi sidekontrolli ole. Ei, last lähevad kuradi oma huudi ette. Räägivad Hektorile. Ma ei tea, keegi ei ole midagi öelnud, kõik peaks võras olema. Ei, aga kurat, kui keegi tina sai, siis ta ei ütlegi midagi. Ette sai kuuli, kurat. Ütle, et üks kuus, või ütle, et kõik ütsused siin üks kuus sidekontrolli kuuldel. Vapid Sandking ka kohe saabub tüüpe maastuk. Kuulge, sa sahid tähtsa, ma teeks sidekontrolli, et kõik üksused sidekontrolli kuuld. 1-2 on kuuldel. 1-3 on kuuldel. 1-4 siin. 1-5 siin. Jah, kõik on korras. Jaapaniga on kõik tiim. Kuule, kus te siin kahtlase meie juures olete? Hoobli sees või? Kõik sa oled oma või? Jah. Tuleb tuutav nägu või? Sahid, sinuga kõik korras. Jah. Minuga on kõik korras. Selge, väga hea. Kuuled, ma praegu ei võtnud endale muukraud, sul ütles, et sul ühel poisil on endal olemas. Joo, kas sul sidemeid ei ole mu poisile, ta sai jala vist kuulima. Jaa, kohe saate. Ma vahepeal käisin, varustasin ka ennast. Oper, tegu sinu eest, et sa tulid. Kas sinine on oma? Jaa. Palju autosid seal tuleb? Kas valge on oma? Kui ütlen, nad pidaks autod ära. Sinise taga on ka oma. Jaa, te peate ütlema alati, kui te tulete. Oota, mis ma ütlen, ma pidi? Ütle, et kurate autot, pangu tuled kustu ja peik parklots ära. Autot tuled kustu, autot peitu. Ah, juba sai, jah. Kas meil on autodes pätte? Kas keegi võttis kellegi pätti kaasa? Kui ei võtnud, pole hullu. Nii, tundame. Tundur, keegi ei võtnud, jah? Kule, sa hiid tõuse püsti. Selge, siis meil on vaja lihtsalt sa hiid ära päästa. Nii, võin teile öelda, et edukas tegevus on olnud. Jah, tõesti, sa hiidi tahed üle lasta, aga tuleb välja, et kõik need, ma ei tea, palju neid oli 5 venda või 4 venda või palju. See on jumal, vahe parem. Poisid lõpetsid praegu politsei autos. Eks siis MS tõmbas endal lihtsalt sita kaela sellega praegu. Täitsa perses. Kes soovib, võib plaksutada nende auks praegu. Ei, ma küll plaksutada ei taha, ma ei saanud oma kuivatid kätte, noh. Väga hästi tegid. Selle kuivatiga tegeleme veel. Suurepärane töö. Nii, kas kellegil on kuradi kaebusi, jalad, asjad tahavad haiglasse saada?
Kurat, ma ütlen seda, et ma ütlesin, et vend ei saa usaldada, kurat, lasid küle, no. Ja, no, anname alati võimaluse. Kuule, kellegel jonu ei ole vaja või? Mul oleks kaks tükki randa. Tulen punase autoga sisse. Ja, mul oleks väga vaja, no. Punane auto su siseneb. Tuled kust alati, kui tuled omad. Kuulge, aga siis kuradi õnnitlen. Läks sitast saime, tegime saia. Väga, väga tubli esitlus Sahid, et sa elus oled peale seda kõikest. Ma saan aru, et sul läks asi hapuks vahepeal. Joo, läks küll joh, juppas täiega noh. Näed, ei kõigest ilma. Palli autoga. Mina sain kuski kolm-kaks poja maha, nii et peaks olema päris tiim. Ja ma arvan, et mendid tegid ka head tööd, nii et ma julgen arvata, et siis see raaline väärtus. Mendid said niimoodi tinuinni. Tule, mentide relvi võiks saada ära võtta nagu. Imo, ma ei tea, miks mitte. Sa sõttes nagu, ütleme niimoodi, et need võiksid kiiremini kuluda näiteks. Mingi selline Hiina krepp vaata, saad natukene lasta ja siis läheb katki varsti. Nii kaua kuivatid, kuni saame teile selle kuivati. Ega mina isegi kui kutama panudu. Et kui teil on probleeme, Sahid, sul on mu kuradi ma telefoninumber olema, saan ainult teada. Joo. Olge tublid,